Tari boigo? Gaki etwachire kobaa pole, twachire igaa nabarai bande abange. Noo tore igaa naba abaeshimiwa abakoro, Omweshimiwa Kefa Murefu noo araa, Omweshimiwa Monyenye noo araa, Omweshimiwa my brother Steve Arika noo araa, Omweshimiwa Moracha noo araa, Fanis, naende noo toraa ne Deputy Governor yaito Honourable Obebo. Etwachire kobatebia na pole sana for this unfortunate incident, naende etogoteba iga, we are asking the government to ensure investigations are done so that the people who are involved in doing all this are brought to book. We are also asking the county government to liaise with the National Lands Commission. The National Lands Commission needs to declare who the rightful owners of this this land are. Na sisi tunasema hivi, raia wako na manufaa mengi kutoka hapa mahali wanafanya biashara, wanategemea wanapeleka watoto shule taigoiga abanto baminto. Na kwa sababu hiyo tunasema hivi, kama kweli shamba hili ni la mtu, watu hawa wangepewa ilani na waone waoneshwe wanapelekwa wapi. Tarigoigo. Na ndio sababu sisi tunasema the National Land Commission has a problem, sababu hao ndio wamefanya mambo haya yakaweza kutendeka, kwa sababu hawatupatii ukweli kinagaubaga ni nani anafaa kubaki hapa. Na kwa sababu nilikuwa ninaelekea kanisa watu wetu, mimi mtaniruhusu niondoke niende, nielekee kanisa, lakini kabla ya hayo nilijaribu kumpigia ndugu yetu mkubwa the sixth president of Kenya, sikumpata. Dr. Dr. Fred Matiang'i nitampigia nimwambie tumepata shida hii, atuambie vile atasaidia watu wa soko hili, sivyo? Lakini na mimi pia nimekuja na support kidogo uh, ambayo nitapatia uh, kiongozi wenu huyu uh, chairman wetu oyongote nere chairman yaino mumumanyete gaki ase eng'encho nare kominyoka ekanisa anga nabuta nainwe twagacha afresh tari boigo ngotende ero tokwagacha narentire amabati aya 100,000 Kenya shillings nkobasabera amaya naende remereria Akwana, erinde nabarabwo nabo oranyore bakorua omochango omoke. Ase engencho omochokoro nere nkominyoka are amata amo ekanisa, naende nere otoa rikondo, togenda ne rikondo, okoritiga ritumeke igaa. Okobakwanera edageka, naye orue omochango oo, tomanya kominyoka ekanisa. Abanto baminto mbuya more, nonya tore ase amabaya, titwachaga goteba pole. Etwabokire mambia twanyora news buna ng'a emosamberire. Bono twarora enchera ki bagende tominyoke gocha iga tobae pole yaito naende torore buna togokobakonya. Bono buna twakwana na Kibagendi ntwatema korigia omogambi oria omonene lakini ntomonyoretie mambia lakini twabeire komotomera emessage ntomaete nkoirania aratotebie buna agobakonya. Nainche buna nachire iga iga na Rikondo abarai abande bakwane, na inche ngotigane chilifu chiane ikomi, erinde chikonye chigore amabati make. Mbuya mono sana, Nyasae abaseri, nimaete ababasi mbare maa. Gose nekemaene? Ababasi bare gakora iga. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Oyo nere omochokoro. Mbuya mono sana. Nakwanete bori bakura kwagacha korende ero. Bang'ina baminto, ritang'ani tiga mbatebie pole, ritang'ani tiga nabatebie pole. Abanto mbare batagete oboremo obo, naende mpaka oboira onye keba mogaka ndo oboremo obo iga nigo bogochaka bono kwagacha. Nkobagorera nkobaanderete siringi chi'erufu. Ikomi Ekere chairman, ekero mochake koagacha bono iga, naende bono oyorenge oo, oyo otarenge oo, abanto mbabase gosoa abageni, baria barenge oo nabo bakoagacha. Moise taiyo okogita oboremo obo nesengenge. Oboremo obo iga nakwana nomogabana, nere nkobaretera are esabwati yaye, Titi noara. Gavana noare naintwe, otebire buri mogongo okoigwa. Ase igo tang'e omogabana. Abang'ina kura! Abang'ina kura! Your Excellency the Deputy Governor Omosike Obebo, omochumba oruga iga Omweshimiwa Kibageti, oboremo obo naborwanereire emiaka ishirini na tano mpaka ngasibwa echela na gutika. Oyo agatema akagenda Nyangoso lakini nambwatiseti. Boremo obo monto taiyo gokuna. Bono iga iga rituko rigima nesabari nachiete, mochake koagacha bono iga, na omosacha tari oragache iga iga onye monyenye inde moyo. Abang'ina baminto, egabana yaito ntwakwana nere nonye kore iga, namwakera esimi na na leader majority inyamoakera, iga akare isiko y'ense. Nkorete are ebinto biaye oyo nakwane, inche tinde iga iga nde representative y'egavana, oyo noare iga. Abang'ina baminto, inche buna nteneine aa, amabati atokoenia ng'ora, nkogenda nde eforest yane, ndete ebisigisa bionsi pi bikwagacha iga. Naende nkobaa nde eribu hamisini, elifu hamisini ya deputy gavana, tiga ng'ee deputy gavana abaye. Baagachete ebinto. Echi nechilifu emerongo etano chiamani origie egari togende ase eforest yane onyore ebisigisa bionsi pi. Mwaigwete abanto baminto? Gochakera bono nonde nainwe iga iga tochake gopima. Erinde abanto bachake koagacha. Monto taiyo orachande konya monyene moyo, monyene moyo na simba, onde taiyo orang'anye, onde taiyo obwate oboremo iga iga. Igo bono ngochaka tore koagacha bono iga chairman ya Rwamisiri. Mbuya mono mbuya mono nigo nibagesare ense tiga ndao oyo akwana. Oyo nere leader of majority, nere ngoteba ore, oyo nere omonene one nabarabwo abanene bane, lakini ninche omweshimiwa bw'etown. Asante sana. Asante mheshimiwa Monyenye. Ah, abanto baminto okobakwania mbuya more noo twaboka bobe. Iga ngotokwana niga. Ah, mimi nataka kuongea lugha ya Kiswahili ili wale watu wa media wanipate na kila mtu anipate. Ah, sisi kama serikali ya county hatuwezi ruhusu mtu yeyote aingie kwa hii shamba. Na tunaomba deputy governor kwa sababu yuko hapa kwa niaba ya gavana wetu Mheshimiwa Simba Arati alete tractors zifanye cleaning hapa, serikali yetu ilete mabati, kila kitu. Sasa hivi yule ambaye alikuwa hapa wajenge saa hii hizo nyumba. Hakuna mtu anatoka hapa, kila mtu asimame mahali alikuwa, tuanze kujenga hizo nyumba. Haturuhusu mtu yeyote kuingia kwa hii shamba kama nditozakweti gaki ntokweti ntori gosuka koruga iga kera omonto asoe ase arenge twagache chinyomba echi kende gionsi onde taiyo gosoaga iga na kama huyo mtu anasema kulikuwa na kesi kotini na ameshinda angekuja ambia hao wananchi ameshinda kesi, tujue tunawachukua wapi. Lakini kwa hiyo kesi hakuna kitu tunakubaliana na kesi. Kaunti ilirudisha kotini, tukashinda, tukasema soko ijengwe hapa igo mwana Omweshimiwa Steve Arika Richuma Steve notware nkega iga botuko Steve nchuga iga nomweshimiwa Fanny buya mono. Fanis nomorito ore, oire ng'ora iga tobasa kobuneka. Abanto baminto, nao torakorwa botuko mpaka bono mambia. Gose nao twarenge, omogabana otomire ebinto ndero togochaka koagacha mambia nonye baria batoete chironi mbatominyokia. Igo ribaga eri iga titari korikwana amang'ana amange, Fanisi atebire. Abang'ina bari mokwereire kura eko. Takwereire. Abang'ina kwabegena barabwo korwa chinsa kianda. Abang'ina bare iga iga, na abasacha babo na abachurusi bare maate iga iga. Igo esaa yateba ng'a rero iga nitogochaka, ekiagera abanyakwena bare esukuru mambia. Gose bono, nimokire omonto akoirana esara eke, aye onye tobwati chiasara, naintwe abang'ina baria bagansi barabwo bakwereire, na abamama na goika abatang'ani, ore omotang'ani oye, nigo abanto babwate obokong'u bw'okobakonya. Naende ababatiani, emeswe, na abakombe, barente ase buna obokungu. Abanto bane, Kiango, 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 kiango. Abanto baminto bamenyete ase amabari abwo akire, mwanyigwa. Nakwate na kegabo y'ebibuya omogaba, na mong'anchere. Wacha nizungumze katika lugha ya Kiswahili ndio nisikike sawasawa na media iweze kusikia. Elevu yako ndio elevu. Igonyi kwete pufu. Ine Kiswahili bo. Sababu Aye, ine Kiswahili. Mwanyigwa. Ayatari amakweli abagira kurangu. Ba abashindwa mwakira mbya mono mheshimiwa Alika Kiswahili. Mheshimiwa Brenda, Mheshimiwa Mariam, Mheshimiwa Vanis, Mheshimiwa Emamba Munene, Mheshimiwa Leader of Majority, Mheshimiwa Moracha, murefu mbuya mono na mwezi mwakira ntuna twakinire tauni, lakini ni jambo la kusikitisha wakati mtu anakuja anapanga njama, anahakikisha kwamba amewakisha vitu vya mama maskini hapa, mama ambao hawana chochote, wanajaribu kupanga maisha ili watoto wakude, watoto wasome, lakini sasa matokeo ndio haya. Hii shamba ilipochukuliwa, serikali ilifanya kesi, ijapokuwa tulishindwa. EACC wameingia, wamekata rufaa, imeenda apili. Lazima watulize boli. Haiwezekani binadamu wafanyiwe mambo kama haya hapa nyuma. Inakuwaje kwamba leo hii watakuja mpango mipango ifanywe ichomwe hapa peke yake, mali nyingine isiguswe? Huo ni ungwana kweli? Hata kama ni kipofu, si tunaona na tutatwara mtukuji. Serikali ya kaunti ikiongozwa na Mheshimiwa Paul Simbarati mumbwane kunatukuona kasoire ndege ngoikarabo tukunwara erebu yako serebu na maambi asubuhi na mapema noara. Wale wote wamepata ijanga, wamepata shida hii yote. Number one, Otete tunafagia hapa hii mabati yote takataka hii tunatoa hii wamechoma. Abangineyo jikiria maganaya. Baada ya kuchoma chibesa, tibagendi orure, mheshimiwa barure, twatebire iga, amabati onsi pi agotigara, gavana anatoe mabati yote. Aka chinkobi, ne chibao chionsi pi na emete, komenta ya omweshimiwa arwe na baria barure, nkoagacha tore iga iga, abang'ina baito banyore ase bagokorera ebiasara biabo. This is not the right thing to do. Serikali teiyo etaete koangamisa abanto baye like this. Yaani etabwati amabera, etari kwe, nonya are koba ng'a nkoira kwarenge oboremo rende tokoira nomochoko. Otebie abanyene ng'aki, hapa kuna ilani, mwanyoirwe notice nere eyio, twechokere torusio. Nogotosambera abanto baminto motware okwegena okonene, amabati onsi pi agotigara abe abe ayare half million abe ye million, iyo tunalipa hiyo mabati yote. Nemete yonsi ekobekwa nkobeka tore toagache iga iga. Iga abanto baminto tware oboremu, all is not lost, nkoirana tore iga, ebi bionsi ngokoreka tore. Families ne team yao, make sure baria bonsi wameathiriwa na janga hili, majina yote yameandikwa, leo I want those names banyorire emechando eye, tobe tokobakora, mori konona entururu, Tokore amang'ana aya mosoe iga iga. Mbuya mono ase okorenta obotoereru ase etaoni, ntosarie etaoni yaito.